Auxilio, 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 auxilio. No quería llegar a esto, pero ustedes me obligaron. Estoy en peligro, llame a la policía. ¿Ya no saben leer? ¡Llamen a la policía! ¡Te vamos a dar tu policía! Hola, papá. Hola, hijo. Oye, ¿y tu cinturón? Unos abusivos me lo quitaron. Hijo, esos gusanos solo entienden de una forma. Acúsalos con todos los maestros y todos los adultos que encuentres. Venir conmigo fue buen comienzo. Pero entonces me pegarían peor. Claro, son muy astutos. Ya sé, yo los acuso por ti con sus padres. Por decirme cómo educar a mi maldito hijo. Por la asquerosa vida que me ha tocado. Me gusta mucho su cinturón. Oigan, este tenía algo malo. No se ha caído. Se acabó la diversión. Si van a golpear a mi amigo en mi bar, el consumo mínimo son 2 copas.